Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗ чӑваш халӑхӗшӗн чи пӗлтерӗшлӗ кун. Республика йӗркеленӗренпе кӗҫех 95 ҫул ҫитет. Ҫак куна халалласа пысӑк уяв программи хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫалхи уяв программинче мӗнлерех вӑрттӑнлӑхсем пулнине паян канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗ чылай пысӑк уявсемпе палӑрса юлӗ. Республика кунне халалланӑ чи пӗлтерӗшлӗ мероприятисем хушшинче регионсем чикӗсӗр хутшӑну курав, экономика форумӗ тата ҫӗршывсем хушшинче иртекен фейерверк фестивалӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа 24-мӗшӗнче 50 ытла мероприяти иртӗ. Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивальне ирттерни республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Акатуй чӑвашсен наци уявне кӑҫал Раҫҫейри 13 регионтан килӗҫ. Пурӗ вара 4000 ытла ҫын хутшӑнӗ. Ачасемпе аслисен Акатуйӗ кӑҫал та Шупашкарта 500 ҫул паркра иртет. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кӳлемӗшре акӑшсемпе киленме май пулӗ. Шурӑ акӑшсен йышӗ хурисемпе те пуянланӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Гаврилов, Сергей Рябчиков.